Helo blant, fe enw I yw PC Helen Marshall ac rwy'n swyddog heddlu cymunedol ysgolion. Byddaf yn ymweld ag ysgolion yn reolaidd ac yn siarad â disgyblion am lawer o bethau pwysig. Y reswm am hyn yw fy mod fel swyddog heddlu yn gwybod ei bod yn bwysig iawn i chi wybod am y gyfraith ac i'ch helpu chi ddysgu sut y gallwch chi gadw eich hun yn ddiogel yn yr ysgol, pan fyddwch chi o gwmpas y dref neu yn y parc, neu hyd yn oed pan fyddwch yn eich cartref. Efallai eich bod yn rhywun sy'n cael ei fwlio ar hyn o bryd. Gall fod yn digwydd i chi yn yr ysgol neu yn eich cartref. Bwlio yw'r hyn sy'n digwydd pan fydd rhywun yn eich brifo, yn eich brawychu neu yn eich bygwth yn gyson. Mae bwlio yn ddrwg a gellir ei stopio. Rhaid i chi ddweud wrth oedolyn yr ydych yn ymddiried ynddo, a fydd yn gallu eich helpu chi a stopio'r bwlio. Efallai y byddwch yn dweud wrth athro, arweinydd ieuenctid, brawd neu chwaer hun, neu wrth gwrs mam neu dad. Gofynnir i mi weithiau i siarad â rhai sy'n bwlio, a cheisiaf ei cael ei ddeall ei fod yn fater difrifol. Ac os bydd y bwlio yn parhau, gallai fod iddo ganlyniadau difrifol. Mae rhai plant yn drist oherwydd ei bod yn anhapus adref. Efallai bod yn ofn rhywun y maent yn ei adnabod, neu hyd yn oed weithiau rhywun sy'n aelod o'i teulu. Felly, fel swyddog heddlu, fy ngwaith i yw gwneud yn siŵr bod plant yn cael ei amddiffyn a'i bod yn ddiogel, a byddaf bob amser yn gwrando ac yn helpu pan fydd person ifanc angen fy nghefnogaeth. Ystyrir camdrin yn rhywbeth difrifol iawn, ac ni ellir caniatáu iddo barhau. Nid yw gwneud bywyd rhywun arall yn ddiflas, yn cŵl nac yn hwyl, ond y mae help bob amser ar gael i newid. Cofiwch, gallwch ffonio Childline dim 800 1111 ar unrhyw adeg, ac mae llawer o bobl fydd yn gallai'ch helpu.